M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Abale ndi alongo, ndikulandireni ku programu yathu yati Yankhule na Ambuye. Lero Lachiwiri pa 12 Septemba 2023. Ndiponso ndi la Mulungu la 23 Pachaka. Lero mpingo ukupanga option memorial la dzina loyera la Maria. Dzina la Maria loyera chifukwa amayi Maria adagwira ntchito yawo mokhulupirika komanso molemekeza Mulungu. Mawu athu oyamba akuchokera m'kalata ya Paulo oyera kwa Akolose, mutu 2 ndime ya 6 mpaka na 15. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi a Silvia Kagwa kuchokera ku St. Gabriel Church, St. Kizito Parish, Chigoneka mu Archdiocese ya Lilongwe. Ndipo uthenga wathu wabwino ndi monga adalembera Luka oyera, mutu 6 ndime ya 12 mpaka na 19. Amene akutiwerengera uthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Emmanuel Zikabuma achipani cha St. Patrick's Missionary Society kuchokera ku St. Kizito Parish, Chigoneka mu Archdiocese ya Lilongwe. Mawu oyamba. Tiwerenga kalata ya Paulo oyera yolembera Akolose. Akolose 2 ndime ya 6 kulekeza 15. Tsono popeza kuti mudavomereza kuti Khristu Yesu ndi Mbuye wanu, moyo wanu wonse ukhale olunzana naye. Mukhale ozika mizu mwa Iye. Mupitirire kumanga moyo wanu pa Iye. Mulimbike kukhulupirira monga momwe mudaphunzirira, ndipo muzikhala oyamika kwambiri. Chenjerani kuti wina aliyense angakusokonezeni ndi mawu olongosola nzeru zapatali. Amenewa ndi mawu onyenga chabe. Paja nzeru zimenezi zimangochokera ku miyambo ya anthu ndi ku maganizo awo okhudza zapansi pano, osati kwa Khristu ayi. Pakuti m'thupi la Khristu umulungu wonse umakhalamo wathunthu, ndipo mwa Iye inu munapatsidwa moyo wonse wathunthu. Iye ndiye mutu wolamulira maulamuliro onse ndi mphamvu zonse zosaoneka. Mwa Iye munachita ngati kuwumbalidwa, osati kuwumbala kwa anthu ayi, koma kuvula khalidwe lanu lokonda zoyipa. Kuwumbala kumene amachita Khristu nkumeneku. Pamene mudabatizidwa, mudachita ngati kuyikidwa m'manda pamodzi ndi Khristu, ndipo ndi ubatizowo munaukitsidwanso pamodzi naye, pakukhulupirira mphamvu za Mulungu amene anamuukitsa kwa akufa. Inu kale munali akufa chifukwa cha machimo anu, ndiponso chifukwa munali osawumbalidwa mu mtima. Koma tsopano Mulungu wakupatsani moyo pamodzi ndi Khristu. Anatikhululukira machimo athu onse. Anafafaniza kalata ya ngongole yathu, yonena za malamulo a Mose. Kalatayo inali yotizenga mlandu, koma Iye anayichotsa pakuyikhomera pa mtanda. Motero, mwa Khristu Mulungu anawalanda zida maufumu ndi maulamuliro onse. Ndipo pamaso pa onse, anawayendetsa ngati akayidi, pa ndipiti wokondwerera kupambana kwake. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu, akhalenso ndi mzimu wanu. Mawu a mthenga wabwino monga adalembera Luka oyera. Ulemu kwa inu Ambuye. Luka mutu 6 ndime ya 12 mpaka na 19. Masiku amenewo Yesu adapita ku phiri kukapemphera.
ndipo adachezera usiku wonse akupemphera kwa Mulungu. Kutacha adayitana ophunzira ake, nasankhapo 12, adawatcha atumwi. Anthu ake anali awa: Simoni, amene Yesu adamutcha zina loti Petro, ndi m'bale wake Andreya, Yakobo ndi Yohane, Filipo ndi Bartholomeyo, Mateyo ndi Tomasi, Yakobo mwana wa Alifeyo ndi Simoni wa m'chipani cha ndale cha Azelote, Yudasi mwana wa Yakobo, ndiponso Yudasi Isikarioti, amene pambuyo pake adampereka Yesu kwa adani ake. Yesu adasika pa phiri pamodzi ndi ophunzira ake, nayima pachidikha. Panali khamu lalikulu la ophunzira ake, ndi anthu ena ambirimbiri ochokera ku dera lonse la Yudeya ndi ku Yerusalemu, ndi kumbali ya ku nyanja, ku Tiro ndi ku Sidoni. Iwo adabwera kuzamva mawu ake, ndiponso kuti iye awachiritse. Anthu amene ankasausidwa ndi mizimu yoyipa, ameneonso iye ankawachiritsa. Anthu onsewo ankafuna kumkhuza, chifukwa mphamvu zinkatuluka mwa iye ndi kuwachiritsa onse. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Mu uthenga wathu wa lero tikukumana ndi Ambuye Yesu amene akwera ku phiri. Iwo sadakwere chabe ku phiri kuti kaya nkukadula mitengo, kaya nkukangoonako, chifukwa pali ena timatha kupita kumalo akumapiri for picnic, kungofuna kuti ayi kukazisangalasa olo poti mwina mapiri ena ndi otchuka. Ambuye Yesu akupita ku phiri kukapemphera. Ndipo sangopita ku phiri kufuna kukapemphera, koma chifukwa adali ndi chiganizo choti apange chosankha ophunzira ake. Ndipo iwo asadapange chiganizo chimene chofunikira, akupita ku phiri kufuna kukapemphera kuti chisankho chawo chosankha ophunzira ake asogozedwe ndi mphamvu ya Mulungu, asogozedwe ndi Mzimu Woyera. Ife akhristu titha kuzifunsa kuti kodi pamoyo wathu wa tsiku ndi tsiku tikafuna kupanga chiganizo choyenera, tikafuna kupanga chiganizo m'moyo mwathu, timapanga motani? Kodi timalowera kwa ndani kuti atithandize kupanga chiganizo? Pali ena timatha kupita kwa anzathu kuti atipase upangiri woyenera. Pali ena timatha kupita kwa makolo athu kuti atithandize kupanga chiganizo choyenera. Pali ena timatha kupita kwa anthu amene timawakhulupirira kuti ali ndi nzeru zozama makamaka molingana ndi chiganizo chimene ife tikufuna kupanga. Koma Ambuye Yesu lero anali ndi kuthekera kongosankha ophunzira awo osapita ku phiri kufuna kukapemphera, koma akutha kutionesa kuti nthawi zonse pamene ife tikufuna kupanga chiganizo choyenera, tisasogoze nzeru zathu, tisasogoze nzeru za zathu, chifukwa pa ife tokha ndife operewera. Tipemphe nthawi zonse upangiri wa Mulungu, tipemphe nthawi zonse nzeru za Mulungu kuti zitisogolere pakupanga chiganizo. Chifukwa tikapanga chiganizo mosogozedwa ndi mphamvu ya Mulungu, tikapanga chiganizo mosogozedwa ndi mphamvu za Mzimu Woyera, tizapanga chiganizo choyenera, ndipo sitingathe kubwerera mbuyo ndi chiganizo chimene chapanga, chifukwa chiganizo chathucho chizalingana makamaka ndi upangiri wa Mulungu, chizasogozedwa ndi mphamvu ya Mulungu. Ndipo Ambuye Yesu atachoka ku phiri tikutha kuona akusankha ophunzira ake.
ndipo tikati tione kuti ophunzira amene Ambuye Yesu akuwasankha akuoneka ngati sioyenera pa ntchito imene iwo azagwira, pa ntchito imene Ambuye Yesu akawakonzekerese kuti azagwire iwo akazachoka pakati pawo. Timatha kuona makamaka pa moyo wathu tsiku ndi tsiku, kaya ndi mziko mwathu, kaya ndi mpingo mwathu, tikafuna kusankha atsogoleri osiyanasiyana, ngakhale pamene anthu osiyanasiyana pamakhala period imene timati apange kampeni kuti timve kodi ali ndi mfundo zotani, ali ndi malingaliro otani oti athe kukwanirisa pakati pathu. Ndi chifukwa chake kaya ndi president wa dziko akamasankha nduna zake, amasankha amene ali ndi nzeru zakuya, amene ali ndi kuthekera kuti azayendesa ntchito za unduna wakuti moyenera ndi motumikira anthu komanso kutukula miyoyo ya anthu. Ndi chimozimozi makampani osiyanasiyana akafuna kulemba anthu ntchito, amayitanidwa makamaka kuma interviews kuti iwo aonese kuti kodi ali ndi kuthekera kukwanirisa ntchito imene iwo akazalembedwe. Koma Ambuye Yesu tikatha kuona kuti iwo ngakhale atapemphera, gulu limene akulisankha kuti akhale ophunzira ake, kuti akhale atumwi ake, akuoneka ngati they are unprofessional. Pakuoneka kuti pali anthu amene anali kuzikayikira, pali anthu amene anachabe kuti alibe nkuthekera kuenda kuti makamaka kuti anthu nkumati ayi azagwira ntchitoyi mooneka bwino komanso makamaka kuti azapitisa pasogolo ntchito imene Ambuye Yesu anabwera kusapanga. Koma Ambuye Yesu chifukwa anasogozedwa ndi Mzimu Woyera akusankha anthuwa, ndipo pa kuwalalikira, pa kuwaphunzitsa, iwo analimbitsidwa. Izi kutithandiza chani? Ndipo izi zikutiphunzitsa chani ife? Nthawi zina ife timatha kuzona kuti tilibe kuthekera kuti timutumikire Mulungu. Koma makamaka ife ngati Akhristu pamene tinabatizidwa, tinalimbitsidwa ndi mphamvu ya Mulungu. Tinapasidwa mphamvu ya kukhala chida chomutumikira Ambuye Yesu. Ife sitingathe kuzisiyanisa ndi apostoli amene chifukwa ena mwa iwo anali ndithu anthu ochimwa, anali anthu amene analibe kuthekera, koma chifukwa anasogozedwa ndi mphamvu ya Mulungu, Ambuye Yesu adawapempherera, Ambuye Yesu adawalimbisa, Ambuye Yesu adawaphunzitsa, iwo they were made to be professionals kuzera mu upangiri umene Ambuye Yesu adali kuwapasa, mkuzera maphunzitso amene Ambuye Yesu adali kuwapasa. Ifenso pamakaka pa moyo wathu wa Chikhristu tikhale anthu oyanjana ndi Mulungu kuzera muziphunzitso za mpingo, mukuzera makamaka mukuwerenga mawu a Mulungu, tilimbitsidwe ndi kuziwa choona. Abale ndi alongo, ife tisazone ngati ndife operewera, koma tikupemphedwa makamaka ngati ophunzira a Yesu Khristu. Tizame pa moyo wathu wa Chikhristu kutumikire Ambuye kuti mukuzera mu ulaliki wathu, kamuzi ntchito zathu, komanso pakuntumikira Ambuye tilalikire uthenga wa Mulungu ponseponse. Ambuye Yesu lero akutiyitana ife kuti timutumikire. Ambuye Yesu akutipempha ife timusatire iye. Koma chachikulu makamaka chisanzo chimene Ambuye Yesu ationesa kuti iwo adali munthu wokonda kupemphera. Ifenso tingalimbe makamaka mu Chikhristu chathu ngati tikonda Mulungu makamaka pakukonda kupemphera. Abale ndi alongo, tiyeni ife ngati Akhristu tikhale anthu oyanjana ndi Mulungu pakukonda kupemphera, komanso pa ziganizo zosiyanasiyana zimene ife timafuna kupanga pa moyo wathu wa tsiku ndi tsiku, komanso pa zimene ife timafuna kukwanisa moyo wathu wa tsiku ndi tsiku, tisogoze Mulungu kuti mukuzera mukupemphera atithandize, atiunikire kuti choona chithe kuoneka pakati pathu. Izi zingakhale zotheka ife tikakonda Mulungu komanso kulimbitsidwa ndi dzina la Mulungu, ndoti zonse zimene ife tisali kupanga zisasogozedwa ndi Mzimu Woyera. Tiyeni msiku la lero tizivomereze kuti ifedi ndife apostoli, ifenso ndife atumwi a Mulungu. Ife tingakhale atumwi eni a Ambuye Yesu pakuonesa utumwi wathu pa zintchito zathu zabwino, koma chachikulu kwambiri njoti choyandana ndi Mulungu mukuzera mukupemphera. Tiyeni tisogoze pemphero pa zonse zimene ife timatha kuchita pa moyo wathu wa tsiku ndi tsiku.
Pemphero ndi chida chopambana chimene chimatithandiza ife akhristu kukhala anthu olimba mu chikhristu chathu. Mukupemphera timayanjana ndi Mulungu. Mukupemphera timasogoza Mulungu mu zintchito zathu. Mukupemphera timalimbitsidwa. Tiyeni tikhale akhristu oyanjana ndi Mulungu makamaka pakukonda kupemphera kuti zonse zimene ife timatha kufuna kukwaniritsa pa moyo wa tsiku ndi tsiku zisogozedwe ndi mphamvu ya Mulungu. Amen. You know